Parjolo do hami, hami angka abang dison. Adong hami ro dison di lima halak. Jadi na hurang na lobi pambahenan nami ba salelengon. Terlebih ma tu Tuhan i. Ya. Olo. Sai adong do angka na hurang na lobi salelengon ate ba mangaji ma hita. Sidohonon nami tu ho, adik nami na burju. Ba, on ma tingki na naung marrumah tangga ho, na dapot berkat sian Tuhanta. Molo hubereng do ini, anggi nami si Pardede on, na burju do. Pos ma do. Alai na pinaburju anggi nami si Pardede on, ingkon malo do mambuat rohana, alana molo marga Pardede, Sonak Malela, kebetulan ahu tu ni hubungan Sonak Malela do. Molo markaum do tu hubungan. Jadi parhuboto do karakter ni Sonak Malela. Jadi ingkon malo do mambuat rohana. Ate, anggi da, sai anggi ma tutu bage rumah tangga na denggan, anggi di jolo on. Jadi sa torang sahurian ingkon tu abang nami, harus ada bahasa. Tung pe songon na halal, tung pe songon na lain na benda, hami na masih ada. Dangka ni harian, peak di tonga on. Badanmuna na sude sirang, tondimu masihomhom. Giring-giring ma tutu gosta-gosta, tu boras ni singkop. Sai tutu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Angkup ni pasahat i ma tu batua nami. Salam dari tadi. Hami sian Primuna, sian Luat na Dao, dohot Luat na Jonok, dohot sian Kalimantan, dohot sian Pekanbaru, hamu, baik, pasu-pasu Tuhan. Jadi, pesan tu angka adikku, hamu sonari ma adik nami. Jadi, hami molo marpariban kompak do hami. Jala iboto do ide siangkangan, iboto ide siampudan. Molo angin na siangkangan, angin biasa. Alai molo ndang boi, berarti margeser. Ima intina. Jadi maksudna sonari. Intina hita ingkon kompak do hita marpariban. Sada parjolo, molo tung pe adong masalahmuna di rumah tanggamuna, unang pola parjolo hamu mangalualu tu natuatuanta, manang tu dia pe ise, laho hamu tu jabu nami. Alana jabu nami siap do menerima tampungan permasalahan. Hea do songon on tong dibaen abangku, alana sekarang kan adong permasalahan. Hea do tong songon i pas di acara pasu-pasu iba. Jadi memang ndang hea iba mangalualu tu dia, tu jabu nami iba do iba mangalualu. Jadi pos do roha nami di hamu na dua, sai tu roha ma tu bolu ma. Botima. Oke.